Kuzê ki kontise? N resebe notísia gósi li ma dja es rimove nha vídiu, kel últimu lansamentu, dja es rimove di YouTube. I sô pa nhos sô pa nhos intende kuzê ki sa ta pasa, N ten ki ta ben fla nhos tudu kuza, kal ki kal ki foi nha prosésu, kuzê ki N faze. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser ben vindu nes kanal, nhos ba ta inskreve si nhos é ka inscrito, partisipa na komentáriu, partilha também pa más pessoas pode txiga li. Más uma vez nu ta traze nhos kazu di Ruben Teixeira, el ki dja ben ao públiku ta konta ma el sa ta ser pirsigidu pamodi alguns trabadju ki el sa ta faze sa ta ser rimovidu di plataforma, kes resenti trabadju ki el sa ta faze sa ta akuza di direitu autorial i sa ta ser rimovidu. Nton, purki sima el flaba ma el tene prujetu di álbun ki el sa ta trabadjaba i si Antigu label dja tinha konhisimentu y dja tinha alguns múzika na posi y sa ta entra en disputa pa diruba kes múzika di plataforma. Nhos obi kuzê ki el fla. Kel vídiu li N ta dexa gravadu. Primeramenti N ta kumesa ta fla nhos bon dia ne, ki ki tudu sta dretu ku nhos. N ta spera sinseramenti ki nhos sta en pas. Nes izatu mumentu N staba ta ta arumaba maleta. N staba ta arumaba maleta pamodi N ten viajen pa pa Purtugal oji, ne? Ten show na na Estaleru, na Lisboa. Ta aproveita ta fla nhos. Ma N ka podia dexaba di faze kel vídiu li. É txeu inportanti pa mi i ben ben puzisiona li tanbe ku nhos. Maltas, ami N sta ser persigidu. Es ka kre, es ka kre dexa-m trabadja, N ka sabe, sei la. Ami, kuzê ki kontise? N resebe notísia gósi li ma dja es rimove nha vídiu, kel últimu lansamentu, dja es rimove di YouTube. I sô pa nhos, sô pa nhos intende kuzê ki sa ta pasa, N ten ki ta ben fla nhos tudu kuza, kal ki, kal ki foi nha prosésu, kuzê ki N faze. Sa intende? Anos nu tinha uns trabadjus gravadu ku kel antigu kel antigu label. Nu tinha projetu di album, né? Ki el ki invisti. Trankuilu? Ok. El ki invisti kel projetu di album. Letra, melodia, akordi, violon, e, e, mi ki kria, né? Nton, pa kes ki sa ta kunpanhaba sabe ma kuzê ki N faze. N fla si, Odja. Kada kes sigi na pas, fla-m so kal ke kal ke kustu i kal ke dispeza ku tevi na kes produson, N ta da-u kel dinheru pa N rekupera kes nhas trabadjus. Nau, nau, ma é ka si, ma kuzas é ka si, sa intende? Nton kuzê ki N fla? N fla si, ok, odja, komu letra é di meu, múzika é mi ki kria, kuzê ki N ta faze? N ta ba faze un novu instrumental, un novu beat, N ta ba faze un novu kaptason, N ta ba faze un novu miksajen, né? Ou seja, kel parti ki el fazeba, N sa ta ba paga di meu. Komu el rejeita, el rejeita pa N paga kel ses dispeza di produson, el rejeita isu, el diskarta. Nton N tive ki ta ba paga di meu. N ba paga nha beat. N ta ben, N ta ben pui, N ta ben pui tudu kes, kes nomi di pesoa, es ta konfirma nhos si é verdadi ô mintira, pamodi ami N ten un konpromisu públiku komu artista, N ka kria staba li na polémika, N kre, N kria staba ta avansaba, ba ta lansa, ba ta lansa i foka na puzitividadi mesmu, sa intende? Ma N ten ki ta ben fla nhos kuzê ki sa ta pasa, pamodi i no final das kontas N ten kel konpromisu públiku li ku nhos, mi N ten ki ta dexa nhos sabe. N paga nha beat, N paga un novu kaptason, un novu mixajen, bu paga paga pa videoclip, paga pa produson di videoclip i maltas é kansadu, entra studio é kansadu, pripara pa videoclip é kansadu, organiza ekipa, paga isu mais akilu, tra dinheru di, sa intende? Tra bu dinheru paga tudu kes dispeza la, sabendu ki. Ami dja N propozaba pa el, dja N fazeba el proposta, ma N ta pagaba kes se dispeza. El nega. Ha? Oji N ta intende pamodi ki el nega. Pamodi ki el nega? Maltas, N ka sa ta fala ku kel rapazinhu ki ben falaba na nomi di RM. El é ka, el é ka RM, a el é ka, é ka reprezentanti di RM. A el é sinplismenti é mandadu pa papia pamodi talvês donu ka ten koraji sufisienti di ben fala kuzê ki sta kontise, ok? Nton ka nhos konfundi kuza. N ta prova ma beat i tudu kuza N ben paga dipôs, ma letra é di meu, ta sertu? Kuzê ki es faze? Odja maldadi mo ki ta mo ki ta funsiona. Kuzê ki es faze? Es panha kel múzika antigu pamodi kizomba é letra, melodia di vós é kel mê, mesmu ki N torna ba grava, mas óki pul na plataforma es riji es rijistra-l antis, pega mininu la favor, es rijistra-l antis na plataforma, kantu mesmu pui kel novu múzika ki N ba faze, el fika ta da prublémas di direitus di autor. I kuzê ki N pensa? N fla si, nau, N ta entra na disputa, N ta ba prova, N ta ba prova na na plataforma ma é mi ki kria múzika. I dipôs, abo bu ta tra tudu nhas múzikas di YouTube, sértu? I kel séna la abala-m, má dja N superaba. N fla si, ok, N ta ba ta faze nhas lansamentus, N ta ba ta faze otus lansamentus. Bri ta spreta na nha redi sosial, ta pergunta, Kuandu N sa lansa? Ki múzika ki N sa lansa? Dja N lansa onti. Es lansa onti tanbe audio na ses kanal, kel antigu audio na ses kanal. N lansa na plataforma dia 7. Es lansa na plataforma dia 7 kel audio na ses kanal ku fadiga, ku direitus di autor, pa pa kai ku kuza i dja es konsigi. Sa intende? Ami N sa ser persigidu. Uh, grasas a Deus, uh, é kuzê? Públiku lansa es kurti múzika i komu artista N ten txeu Mi é txeu gratu pa públiku pamodi es ta rikonhese-m komu komu un bon artista ki ta konpromete ku ku intrega trabadjus di kualidadi. Bu sa ta intende malta? É tristi, é tristi, é bué tristi kel fazi ki N sa ta pasa li pamodi enfin abo bu ka sa da pa trabadja ku un algen mas kada ken faze se vida. Ka ba tenta fika ta prujudika kel otu pesoa, pamodi ami nha intenson é ka éra prujudikaba, ami N kria pagaba pa kes bus dispeza, bo ki nega. Na kes live anterior, N kria paga pa kes bus dispeza, bu nega. Bu nega pamodi kuzê? Abo bu kre kaba ku nha karera. Bu sa intende kuzê ki sa pasa? Ami N ka kre kaba ku bu karera, N ka kre kaba ku bu label, N ka kre manxa bu nomi, nau. Ami sinplismenti N kria sigiba, N kria sigiba, N tivi ki ta tra nha dinheru pa N ba paga tudu isu, pa N ba paga tudu isu, N paga pa pa produson di videoclip, tudu kuza, N tra di nha dinheru, N ka uza bu propriedadi, kel ki N uza é nha letra, é nha voz, bu intende? Nton N entra stúdiu, N maltas, é é é tristi óki ta odja pesoas. ta ta aji ta aji asi ku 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 kel otu i nhos nhos staba li a par di tudu kuza nhos odja tudu nha justifikativa nhos odja nha puzisionamentu nhos odja ma mi algen ta xinti ma ami n ka kre prejudika ningen sinplismenti n kria lansaba nhas múzikas i n kre lansa nhas múzikas i n ta kontinua ta lansa nhas múzikas i n ka ta dizisti di kel prosesu li ta intende gosi li. Dja sai di plataforma pamodi u ki nta atxa injustu pamodi plataforma ka devi ka devi komu tanbe ami nsa mi so sa intende ami nsa mi so a es dja ten mas tempu na na plataformas na relasiona ku kes distribuidoras nton logu kes plataforma ta das mas mas relevansia mas ruspetu ne ma ami npensaba ma plataforma ta ta obiba mi pelo menus ta notifikaba mi. Pa N ba entra na disputa, pamodi mi N entra na disputa. I lógu sédu mi ta ruma maleta pa Purtugal, ta parse ma tudu kel trabadju ki N ten fetu li, kel inpolgason, kel ekipa, é é txeu bons inerjia, txeu sénas top ki nu vive na kel vídiu li, tudu djuntadu. So maltas ki ta kridita na mi tanbe, pa di repenti es faze kel maldadi li, kal ki é ses justifikativa? N ta adianta nhos, nau, ma invistimentu tanbe ma ka pode fika si, ma ka pode fika prejudikadu. Malta, ka ten nada di prejudikadu. Ka, e, es es ka sta konprometidu ku verdadi ô ku kontratu. Es es krê kaba ku nha karera, es sta ta pirsigi-m. Ami N sta xinti en risku. Si nha integridadi até fíziku i na redi sosial tudu N sta ta xinti en risku. N sta ta xinti ma nhas plataforma sta ser atakadu pa es ba baxu. Ô seja, N sta mi sô i úniku arma ki N pode uza pa N difende, nen ka pa ataka ningen, pa N difende é nhos. Nhos ki sta la ta odja, nhos ki sta la ta kunpanha tudu kuza. Ruben Teixeira, ami, artista. Ami N ka kre prejudika ningen, mi N kre faze nhas lansamentus. N ka uza propriedadi di ningen, N ka kre uza propriedadi di ningen. Bu sa ta odja? I i N ta kridita ma ma nhos ten ma nhos ten sensibilidadi pa intende kuzê ki N sa ta fala i kuzê ki N sa ta pasa, ok? Ninhun momentu ka sta na kontratu ma era pa es retiraba nhas múzikas di YouTube en ninhun momentu. Kela foi por pura vingansa, né? Pamodi bu ka konsigi intende ma nu debe i ma nu debe sigi pa kaminhus diferenti. Pura vingansa, ka ten nada a ver, nada a ver. Pamodi kel ku ta fla ma bu invistiba i isu, ya, trankuilu. Bu invistiba, ma bu ka fikaba prejudikadu. I si bu fikaba prejudikadu, izisti tribunal ki N ta kridita ma dja entra ku prosesu pa nu pa nu ba rizolvi la. U ki N ta ruspeta i N sta en pas ku isu. Kela é ka prublema, kela é ka kela ki sta en pauta gosi li. Sa te? Mas apezar, alen di kela, es kis prejudika ku nhas múzika pa es tra di YouTube. Kuze mas? Gosi li N ta lansa mas un múzika ki é di meu. E ta es ta djuga né ku joguinhos ku maldadi ku é feio mano dispos é alguém ki sa ta tenta bai bai ku nomi di di label abaixo mas é ka kela ki N kre fazi nunka foi kela ki N kre fazi oji nhos ta odja pamodi ki N sai di RM family. Sa ta odja kes tipu di atitudi li é atitudis ki dja N preveba, dja N preveba monti ténpu atras i N odja karáter di pesoas i i te te ki pontu ki es podia txigaba. Pur isu, peza txeu i relasionamentu ka staba fixi, N fla si, Yo, kel-li é ka kau ki N devia sta, kel grupu li é ka grupu ki sta ku mi, é ka un grupu ki. Ki si kontise algu ki kontise li, ta fika trankuilu. Nton, N ten ki ta Angela Tavares, Ka ten komu bu ka bala, bu sta intende? Pa kumesa, pa, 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 pa N kumesa fla nhos, ka ten komu bu ka bala, pamodi é txeu inerjia, é txeu expectativa. Mas, N ta akredita ma. Vida é isso, é cheio de altos e baixos. Mas N sa pidi ki sinseramenti i di korason nhos djuda-m, nhos djuda-m nu ta kontinua ta sigi pamodi foku é na puzitividadi, la ki sta kaminhu, la ki sta saída, é la ki nu ta konsigi, é ka na é ka na dizeja algen mal, ami N ka ta dizeja-s mal, ninhun momentu N ka ta dizeja-s mal. N ka ta N ka ta tenta kai ku ku ses plataforma ô si intende kela em nenhum momento N ka ta fla kela é ka kaminhu kaminhu gosi li é ba Portugal faze trabadju ki N ten ki N ten fetu ba Portugal faze nha trabadju ben kontinua trabadju sa ta ben i kontinua trabadju. Si nhos puder ajuda-m di algun forma, N ta agradese. Desdi ja nhos pode ajuda-m, nhos pode djuda-m na partilha es live. Pamodi é injustu, ka ten justifikativa, é persigison, é maldadi, é tentativa di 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 kaba ku nha karera. Maltas, gosi ki kes ki sta entra gosi li, N ta dexa live guardadu, nhos ta odja tudu na íntegra. Mas é pamodi es retira kel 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 ultimu videoclip ontem es retira e N korda asi, sa intende? Desdi ja N ta kontinua ta ruma nha mala e e ba pa Portugal. Oras ki N ben N ta kontinua trabadju, prosesu ta sta tudu enkaminhadu pa tribunal pamodi bo bu ka pode lansa nada na nha nomi, bo bu ka pode lansa. Na nomi Ruben Teixeira sabendu ki mi publikamenti dja N diklara ma nomi ka sa trabadja sabendu ki obra é di meu, letra é di meu bo ka pode uza imajen ou voz kes direitus bazikus di algen sen se autorizason ou sen se ya sen se permison sa ta nu ten un kontratu mas ami dja N flau ma kel kontratu la ka ta pa frenti mas. Yeah. Maltas, eh, desculpa desde já pa logo cedo mesmo fala nhos di, di kuzas ki sa ta pasa, mas é, é único forma ki N ten di expressa e di, di busca ajuda, N sa xinti mi só. N sa konta ku nhos. N sa konta ku nhos pa nhos toma un pozisionamentu nisu. I si realmenti nhos akridita na kel ki N fla-u i N ten komu prova, nhos ten kel suporti la. Nu sta djuntu kontinuason di bon dia. Ate já. Bom pessoal, kazu di Rubem Teixeira é un tantu un poku konplikadu, ka simé? Pode ser fasilmenti rizolvidu ku diálugu i ku intendimentu di anbas as partis, xinta i rizolvi. Rubem ta mostra ma el ten interesi na faze kel-la i el propõe ate kunpra tudu kel trabadju ou ker dizer paga tudu kel dispeza ki se antigu label dja faze pa ki el ten duminiu i direitu di se trabadju i kontinua ta trabadja. trankuilamenti, purki projetu ki e faze ki e kontribui bastanti, más di 50 pur sentu na se kriason, nton e ten tanbe se direitu na ten el i N ta atxa ma ma sin pode ser rizolvidu ku diálugu i ku intendimentu i kasi. I nhos opinion é kal? Nhos ta difende ma Ruben ten razon ô ma se label ten razon di puzisiona di forma ki Ruben sa ta fla ma el sa ta puzisiona? Nu ta kre sabe di otra parti pa nu traze nhos li. Nhos sabe kual é? One love.